Ассаламу алейкум, құрметті достар. Мұғалдар жылқысының оқырмандары. Бүгін кезекті таңба басып жатырмыз. Бүгін күйдіріп басып жатырмыз. Алдын азотпен бастық. Жария, алты жатқан түретін кісі Алма кетті, қуандық деген жігіт ал. Балық салайын деп жатыр. Телефонмен жасырып кетпейсің мен. Яна арқан қысқартып алмаңдар ма? Қойте. Қысқартып алмаңдар ма? Аза цал. Азат, мне она на урод, мне она. А я не сипит тебе тебе там. Жип тут про она вот, ну, Маша. Ей, а Азат полван вам, мол, Thank you.
24, 32, 24. Спор ма? Бір сан қалдық. Ат бәрекелді. Сла! Бір қолмен сап тұрма не еше ұстай. Ой! Ай, ой, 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 Гарип, қалай байлау керек екенін көрсетші. Видео түсіреді. Мына жерге тұрып, құйрыққа баратын жігіт. Жүрмеш, жүрмеш, жүрмеш. Оны бас, бас, бас. Бұл видеоға түсіретін болса осындай болады екен. Нұржанды көрсетіп едім, мынау құйрыққа жабысатын деп. Подвать етіп жібердім негізі Нұржан. Біртіндеп істен шығып отыр. Thank you.
Әдемі ойланды, әдемі. Азат басын арқасынан шығарып жібермей, айтпа. Алиядан бар сөйсің ғой, мен жібер. И учақтасың. Тапа өтеді ғой. Ал палуан көрсетті. Әке, ақылық байлап жөйім. Әке, байлап жөйім. Зыңылдат жөйім.
Мен ұшында түсіреді екен екен камера. Айфон бастым. Құс байламаған ба не? Ең қара. Вот весь ваш фильм забыл. Жека, на здравиш. Ну, байтал уже, я? Я, я. Тай байтал. Ой, бандай разимилер, жиде дан жирого. Осылар жақсы, күттей. Байады, балам, кішкентай нәгіліп беріп, жаман қолай. Деген қойсан. Азаттар, жүр. А, братан, қайда. Давай, давай. Сейчас вот снег вот здесь. Штаб. Я соңғы байталған ода қалған. Та біреу бар. А? Та біреу бар. Садақ қоя тұрек. Анау. Қолдастай ма? Нерва базы жоқ.